Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kasor Shillong bat hakhapsor kila kenja ajar benta kesengi ke Henry Terik ubna jemang arajar arpuwei. Kabadai kesengi basdang jong ke jingkang dam kebasan sengi kenti habaro kawai ke East Khasi Hills District. Hakajinya itswait ki nonglum kubor jong ke Batesi TV sya ki katto katni ki dong bat ki jaka hasor Shillong bat ru hakhapsor la yoi baki surok ki dong bat ki dukan kila khanglut lait no tang ki dukan di dawai bat ki dukan di lang jong ki marbam. Ki bereru kemia mi syuk syamadan lait tang kito ki balait don kam kerke henrei haki jaka baju ya lompat ba kum ha kendai lat ha mod pran la yoi tang ki pulit bat ki CRPF ki bala apa hara la ban kedo ba sorkar jela kala penjari ke jingkhang dam ke basan sengi nado ke janmit jong ke santrik ubna jembang arhajar arpuwei hado ke step perngap ke shipautrik ubna jembang arhajar arpuwei kum shibenta bante lakam ya ke jingsa priang stat ke jingpang COVID-19 ha ke jela Meghalaya kamtam ha East Khasi Hills District.
Kawan tu.